សូមគោរពជម្រាបសួរលោករដ្ឋសេនាធិការជនជាទីគោរពនេះគឺជាកម្មវិធីសមាធិប្រចាំសប្តាហ៍ទី107នៅក្នុងសប្តាហ៍នេះសូមបរិយាអំពីការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ស្ត្រីខ្មែរជាមួយបុរសជនបរទេសអមដោយការពិភាក្សានៅក្នុងសេរីយោជាមួយវាគ្មិនមានបទពិសោធន៍ពាក្យព្រីប្រដៅខ្មែរមួយឃ្លាពលថាទុកដាក់កូនចៅត្រូវមើលផៅសន្តានបាទទុកដាក់ជើងក្រានត្រូវប្រមាណឆ្នាំ សម័យបច្ចុប្បន្នមានយុវជនមួយចំនួនសម្រាប់ជ្រើសរើសគូស្រករដោយខ្លួនឯងរីឯយុវជនមួយចំនួនទៀតគឺសម្រាប់ចាត់តាមអាណាព្យាបាលប្រហែលជាគិតថាការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍គឺជារឿងសំខាន់សម្រាប់មនុស្សគ្រប់រូបដើម្បីទទួលបានសិទ្ធិនៅក្រៅប្រទេសស្ត្រីខ្មែរមួយចំនួនសម្រាប់ចាត់រៀបការជាមួយបុរសបរទេសដែលពេលខ្លះហាក់ប្រថុយគ្រោះថ្នាក់ដូចជាការចាញ់បោកមេខ្យល់ជាដើមស្ត្រីខ្មែរដែលចង់រស់នៅបរទេស ដោយសារកត្តាជីវភាពឬដោយសារព្រឹត្តិការណ៍ស្នារីឯប្រធានបកគ្លេកគឺបង្ហាញពីលេខផ្លូវនិងលេខផ្ទះនៅរាជធានីភ្នំពេញវគ្គនយោបាយសង្គមលោកអ៊ុកមីននិងបង្ហាញជំនួយអ្នកស្ដីពីច្បាប់សមាគមនិងអង្គការមិនរដ្ឋាភិបាលចូលមកចំណេញកម្មវិធីគឺចំណាប់រំកម្មវិធីសមាធិប្រចាំសប្តាហ៍ទី107នេះស្ដីពីការប្រកាសទ្រព្យសម្បត្តិនិងបំណុលមុននឹងទេសនាប្រធានបទក្រុមប្រកាសកម្មវិធីសមាធិបានជួបសម្ភាសន៍ជាមួយមហាជន តាក់ទងទៅនឹងការបញ្ចេញយោបល់ទៅលើការរៀបការទៅប្រទេសក្រៅតែឥឡូវសូមអញ្ជើញតាមដានទស្សនាកិច្ចសន្ទនារបស់លោកសេរីធុនៅក្នុងស្តូឌីយោចា៎នៅក្នុងថ្ងៃនេះកម្មវិធីយើងសូមលើកយកប្រធានបទមួយដែលស្ដីអំពីការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍រវាងស្ត្រីកម្ពុជានិងបុរសបរទេសដែលកម្មវិធីយើងបានអញ្ជើញលោកស្រីលីវិចិតាជម្រាបសួរលោកស្រីចា៎លោកស្រីគឺជានាយិកានៃអង្គការជំនួយផ្លូវច្បាប់ដល់កុមារនិងស្ត្រីឬហៅកាត់ថា LSCW ជំនាញខ្ញុំសូមជម្រាបដែរថាលោកស្រីលីវិចិតាជាអនុបណ្ឌិតខាងផ្នែកគីមីហើយនឹងមានបរិញ្ញាបត្រខាងផ្នែកច្បាប់ជាងនេះទៅទៀតនោះលោកស្រីគឺជាសាស្ត្រាចារ្យខាងផ្នែកមុខវិជ្ជា Gender បង្រៀននៅសាកលវិទ្យាល័យបញ្ញាសាស្ត្រហើយនៅពេលនេះខ្ញុំសូមអញ្ជើញលោកស្រីនិងទស្សនិកជនតាមដានស្ដាប់នឹងការបញ្ចេញមតិរបស់សាធារណជនតាក់ទងទៅនឹងប្រធានបទរបស់យើងសូមអញ្ជើញចា៎ បងតើមានដែលធ្លាប់នឹកឃើញថាចង់ឲ្យកូនចៅឬក៏បងប្អូនឬក៏បងផ្ទាល់ចង់ទៅនៅរស់នៅបរទេសទេបងចង់ដែរហ្នឹងអត់នឹកចង់ខ្ញុំបើមានបងមានកូនបងប្អូនយើងដែលត្រូវរៀបការណាបងណាក្នុងចិត្តបងគិតថាតើយើងចង់ឲ្យគាត់រៀបការជាមួយខ្មែរឬក៏ជាមួយបរទេស បាទចិត្តចំពោះចិត្តខ្ញុំវិញខ្ញុំចង់ឲ្យរៀបការជាមួយជនជាតិខ្មែរគ្នាឯងវិញបងមិនចង់ឲ្យរៀបការជាមួយជនបរទេសទេណាហ្នឹងលើសម័យខ្លួនគេគេចង់បានដល់ហ្មងចឹងមិនខិតខំគេតែបើបានបរទេសទៅតែល្អហ្មងចាហេតុអីបានល្អបងទេដោយចង់បានហ្មងនឹងហេតុអីបងមានធ្លាប់លឺគេនិយាយថារៀបការខ្លែងៗទេដែរលឺដែរ មានអនឹងខ្ញុំលឺបានច្រើនណាបងខ្ញុំលឺច្រើនមែនតើបងចឹងឲ្យកូនមានប្តីមានប្រពន្ធជាមួយជនបរទេសណាណានៅក្នុងការបញ្ចេញមតិអំបញ្ញមិញយើងឃើញថាមានទស្សនៈពីរខុសគ្នាចាវិជាប្រវត្តិយើងម្នាក់គាត់ចង់ឲ្យកូនរបស់គាត់រៀបការជាមួយនឹងជនបរទេសទោះបីជាដឹងថាមានការបោកប្រាស់ក៏ដោយហើយម្នាក់ទៀតគាត់គិតថាមិនឲ្យទេការជាមួយខ្មែរគ្នាឯងល្អជាងនៅចិត្តផ្ទះហើយដឹងចិត្តគំនិតតើលោកស្រីយល់ឃើញយ៉ាងណាដែរចំពោះ
tới thà ở vì miền ở làng tới lu tra tại miền ca sản lành từ vinh từ máu mình tôi được chăn tẹt bỏ khốn tớ à bị nâng cao lại mặt bàn chả chứng tụ bay ở bờ rồi nuôi chia khăm ai cả đau chỉ bỏ được tiền cả đau ấy bà khi miền ca vật khát vật khom thế chôm chôm thà bị nó nâng ai miền sụp hẹp một con bị khổ nạn cốt chả sụp làm nó cốt hay chỉ một tòa tiền đi xem trên lục sơn đây mình tụt tiền cái chân tạm đan tiền sản bạc giao ca rồi bao nhiêu đại sơn đây âm pi bảy hai này ca điệp âm pi bị đồng viên sạt tây khăm ai nâng bỏ được tiền xem trên នៅក្នុងទិវាជាតិប្រឆាំងការជួញដូរមនុស្ស12ធ្នូដែលបានរៀបចំឡើងកាលពីថ្ងៃទី9ធ្នូ2010កន្លងទៅនេះលោកជំទាវបណ្ឌិតប៊ុនរ៉ានីហ៊ុនសែនបានមានប្រសាសន៍ថាការជួញដូរមនុស្សការរត់ពន្ធមនុស្សសុទ្ធតែមានទំនាក់ទំនងគ្នានិងមានឥទ្ធិពលអវិជ្ជមានយ៉ាងខ្លាំងចំពោះជនរងគ្រោះក្រុមគ្រួសារនិងសង្គមសេដ្ឋកិច្ចជាតិទាំងមូលក្នុងនោះការជួញដូរជាលក្ខណៈឆ្លងដែនច្រើនធ្វើឡើងតាមរូបភាពនៃការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍คล้ายคล้ายជាមួយនឹងជនបរទេសស្ត្រីដែលងាយរងគ្រោះក្នុងទង្វើនេះភាគច្រើននៅតាមទីជនបទដែលមានជីវភាពមិនសូវសម្បូរធូរនេះការឥឡូវជនយើងបានធ្លាក់ចុះច្រើនពីមុនហ្នឹងនៅមួយចំនួនធំគឺជ្រួលជ្រើមណាស់រឿងគេមករៀបការជួបប្តីទៅក្រៅប្រទេសហ្នឹងណាអូបានប្តីមួយហ្នឹងបានប្តីទៅក្រៅប្រទេសជនជាតិក្រៅ
bắt mang chùm nuôi nó cứ kê một ca vô dân tới ban là trăm rưỡi trong vì khi đăng tin y tế chúng ca từ đào tài văn kiểm lúc ao ạ thì cài là tiền tiền đó chúng ca cái lúc dân ở trong chưa đâu mà đâu rồi môi cổ thấp cổ sang nam đó cứ dân chưa bật ca là bên chung chót ở bóc ra cái kia là chất khăn bị chia dân chúng quốc sở trái dân dân nên cướp từng ai kiểm tài nên vô bỏ rọc từ mũi tay mình chẳng mình sẽ trai na rồi chơi vô bỏ rõ ốc tiên bỏ rõ cho từ lúc ok thế cứ miên tay bỏ rõ thế cứ ốc tiên sẽ trai vô từ lúc ốc này là tì thầy ca nấy cục nuôi cùng ăn ốc từ giặt cái giấy lại lấy phương như khơi thì lại trong khi nào nấy ca nó ạ nhưng khơi nhà lại khác thì môn nó ốc người chúa là lại khác ca từ tài văn chả từ tài văn văn thiết văn mau với nhưng tùm rõ tùm mau với cứ lại khác của sạc អ្នកជំនាញក៏បានឲ្យដឹងដែរថាឈ្មោះកណ្ដាលឬមេខចលបានស្វែងរកភាពចំណេញពីស្ត្រីរបស់យើងតាមការបញ្ចុះបញ្ចូលឲ្យរៀបការជាមួយជនបរទេសបើទោះជាពួកគេពុំបានស្គាល់គ្នាពីមុនមកនឹងមិនមានចិត្តលើគ្នាទៅវិញទៅមកក៏ដោយចំណែកឯការតាក់ទាញដល់ពិសេសរបស់ពួកគេគឺថាវិការបន្តិចបន្តួចគប់សំនឹងការចង់ទៅរស់នៅឯបរទេសរបស់នារីខ្មែរយើងមួយចំនួនផងដែរគឺគាត់ស្គាល់បរិសុទ្ធទៅតាមរដ្ឋចា ឬ ទៅតាមប្រព័ន្ធជេវជាដែលជាប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយជេវជាមួយដែលឲ្យឃើញរូបភាពនោះស្អាតចាប៉ុន្តែខ្ញុំកាមនុស្សនឹងពិការទៅជំនឿគៀមនុស្សថ្លង់គោប៉ុន្តែពេលហ្នឹងគាត់ការរួចហើយគាត់ទៅដល់នោះគាត់ថាត្រូវជួបបញ្ហាហើយពេលហ្នឹងធម្មតាគាត់ដឹងមុនទេចាដល់ពេលដឹងមុនគាត់ត្រូវរកយងថាគាត់មិនអាចទ្រាំបានដែរដោយសារគាត់មិនបានដឹងមុនហើយគាត់ក៏មិនស្ម័គ្រចិត្តយកជនពិការចឹងដែរ ប៉ុន្តែការរូបភាពរូបថតនោះធ្វើឲ្យគាត់មានការភ័ន្តច្រឡំពួកគេអត់និយាយប្រាប់ត្រង់ដែរក្រោមកិច្ចសហការជាមួយនឹងគណៈកម្មាធិការលើកស្ទួយស្ត្រីក្នុងវិស័យនយោបាយកម្មវិធីសមត្ថភាពបានជួបជាមួយកញ្ញាអែមត្រីមុំជាអ្នករងគ្រោះដែលបានចាញ់ការបោកបញ្ឆោតរបស់មេខ្យល់ដែលបានបញ្ចុះបញ្ចូលឲ្យទៅរៀបការជាមួយនឹងបរិភពីការនិងមានសតិមិនល្អម្នាក់ជាជនជាតិកូរ៉េកាលពីឆ្នាំ2002កញ្ញារងគ្រោះបានឲ្យដឹងថាបានឃើញ
ជីវភាពលំបាកនិងមានការសន្យាពីមេខ្យល់ថានឹងផ្ដល់ប្រាក់មកចិញ្ចឹមគ្រួសារក្នុងមួយខែ300ដុល្លារសម្រាប់រយៈពេល3ឆ្នាំប៉ុន្តែទាំងអស់នោះគ្រាន់តែជាការសន្យាខ្យល់ប៉ុណ្ណោះបានទៅប្រហែលជាប្រហែល2-3ម៉ោងខ្ញុំឃើញកូនកំឡោះនោះខ្ញុំក៏ទៀមមកវិញតែគេគម្រាមខ្ញុំថាបើសិនខ្ញុំទៅលុះត្រាឲ្យខ្ញុំសងលុយទៅចិញ្ចឹមថ្លៃសបត់យន្តហោះអីឲ្យម៉ែឲ្យខ្ញុំនោះបញ្ជូនមកឲ្យបានគេឲ្យខ្ញុំទៅដំបងគេធ្វើបាបខ្ញុំគេគម្រាមខ្ញុំគេវាយខ្ញុំហើយផឹកស៊ីយកប្រលប់ម៉ោង2ម៉ោង3ខ្ញុំមើលថែគេអីហើយខ្ញុំគ្មានពេលការសម្រាកពូនអីទេគេវាយខ្ញុំគេធ្វើបាបខ្ញុំរហូតសំបីតែបងស្រីគេមកក៏គ្មានសួរមូលហេតុអីដែរប្អូនគេខំខ្ញុំនឹងឈាមដៃហើយនឹងខូចដៃគេមកអត់មានសួរអីគេវាយខ្ញុំស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពដែលគ្មានមុខរបរពិតប្រាកដនៅភូមិកោះខ្ចងស្រុកព្រៃនប់ខេត្តព្រះសីហនុអ្នកស្រីពៅជីម្ដាយរបស់អ្នករងគ្រោះបានឲ្យដឹងថាហេតុដែលអ្នកស្រីចង់ឲ្យកូនរៀបការជាមួយនឹងជនបរទេសដោយសារមានការទុកចិត្តចំពោះការធានាអះអាងរបស់មេខ្ចល់ដែលត្រូវជាប្អូនធរនិងជាមួយការផ្ដល់ឲ្យនៅថវិកាមួយចំនួនម្យ៉ាងទៀតគូផ្សំនឹងជីវភាពក្រលំបាករួមទាំងខ្វះការយល់ដឹងទៀតផងនោះទើបបណ្ដាលឲ្យកូនស្រីជាទីស្រឡាញ់របស់អ្នកស្រីរស់នៅក្នុងភាពលំបាកអស់រយៈពេលជិត3ឆ្នាំគេយកលុយបន្តិចបន្តួចគេយកមកដើម្បីទិញទឹកចិត្តយើងដើម្បីមើលឃើញកូនយើងដើម្បីចំណោយផលប្រយោជន៍របស់គេដល់អញ្ចឹងយកកូនយើងទៅយើងទុកចិត្តណាយើងឲ្យយកទៅដល់ទីបញ្ចប់ទៅដល់ប្រទេសគេហើយយើងមានអីទៅជួយខ្លួនឯងកើតអត់កើតទេអញ្ចឹងអ្វីហួសពេលអស់ក៏ធ្លាប់ឃើញហើយក៏ធ្លាប់លើទៀតហើយនៅតែប្រហែលបានគ្រួសារយើងមួយដែលរងគ្រោះដែរសោកស្ដាយដែលថាការយល់ដឹងរបស់យើងនៅទៀតចាយើងដែលថាมันអាចយល់ដឹងច្រើនតែអញ្ចឹងវាអាចឆ្លោះឆ្លោយបានមន្ត្រីជំនាញអង្គការលីកាដូនៅខេត្តព្រះសីហនុបានឲ្យដឹងថាប្រជាពលរដ្ឋនៅចុងកាត់មាត់ញោកមានការលំបាកយ៉ាងខ្លាំងខាងផ្នែកផ្លូវច្បាប់ហើយនេះនៅពេលជួបប្រទះបញ្ហាដោយជាគ្រួសាររបស់កញ្ញាត្រីមុំពួកគាត់មិនដឹងថាត្រូវទៅរកស្ថាប័នណាឲ្យជួយដល់ពួកគាត់ទេជាពិសេសពួកគាត់ហាក់ដូចជាមានការខ្មាស់អៀនជាមួយអ្នកជិតខាងនៅពេលជួបប្រទះរឿងអាស្រូវនៅក្នុងគ្រួសារហើយអង្គការយើងខ្ញុំបានពិគ្រោះយោបល់តាមផ្លូវច្បាប់ជាពិសេសច្បាប់អាពាហ៍ពិពាហ៍ក្នុងគ្រួសារមាត្រា80ហ្នឹង
cứ dương ban là chui thôi lịch khát muối ai quạt giờ tận đạn phía bình đăng đâu có xuống ca bỏ tê cam chía đang bay xong ở cái xuống ca bỏ tê on ra cung đã than tụt khmai với trăm tư gửi chui thôi on ra cung non quạt tận lập mà sọc khmai dương vĩnh và chia lát pha lõ cứ con sấy ban tận lập mà sọc khmai dương vĩnh nơi cầm long năm pi pòn pram chấp tăng bị chấn áp bị bọn buôn mặc đồ bắt chấm miễn chôn chít cổ rễ, bầm ăn chỉ trầm bòn nhẹ hơi, bán mặc riệp áp bị bịp trầm trầy sọp chỉ bắp chỉ muối chôn chít khmai dễ, phì chán bộ kế bán ruộng nâng, bọc đòi sụp hẹ mồng cốt, nâng miếng cá thì miếng trầm trầy đòi chỉ bắp phong này, chả sao đánh đôi chỉ cù sa rồi bỏ lực khấm khẩn, miếng cồn say bán riệp cá trầm trầy tam chỉ bắp chỉ muối bầm cổ rễ, hơi bán từ ruộng nâng tỉ nút, bọc đòi sụp hẹ mồng cốt, đài tiếng ở nút khóc lại vì cả nhà trầy mồng. ແລະចុះវាក៏ប៉ាល់ខុសភ្លាមវាទេមកភ្លាមប្តីគេនឹងតែងទូរស័ព្ទហុចឲ្យភ្លាមតែមកប្រាប់យើងភ្លាមភ្លាមមកកុំឲ្យយើងភ័យបារម្ភអីហើយទៅនឹងវាថាគ្រួសារគេបងប្អូនគេទាំងអស់ម៉ែឪគេទាំងអស់ហ្នឹងក៏គេដឹងឮគេទទួលស្គាល់ទាំងអស់ត្រេកអរចំពោះវាសនារបស់វាយ៉ាងដែរបាទការមុនបងវាភ័យដល់ឥឡូវហ្នឹងនឹកឃើញវាអញ្ចឹងទៅត្រេកអរវាសនារបស់វាបានជួបល្អទៅអត់អីទេបាទមន្ត្រីនៅស្ថានទូតកម្ពុជាប្
ដើម្បីប្រាប់អំពីដំណោះនៅក្នុងគ្រួសាររបស់ពួកគេមានន័យថាពួកគេហាក់ដូចជាខ្វះទំនាក់ទំនងឬព័ត៌មានផ្សេងផ្សេងសម្រាប់ការស្វែងរកអន្តរាគមន៍ជួយដល់ខ្លួននៅប្រទេសកូរ៉េមានមជ្ឈមណ្ឌល2សម្រាប់ជួយដល់នារីបរទេសដែលបានរៀបការមករស់នៅប្រទេសនេះនោះគឺមជ្ឈមណ្ឌលគ្រួសារវប្បធម៌ដែលជួយផ្នែកភាសានិងរកការងារធ្វើនិងមជ្ឈមណ្ឌលអន្តោប្រវេសន៍ស្ត្រីដែលបានជួយផ្តល់កន្លែងស្នាក់នៅជាទូទៅគឺបានល្អប្រសើរច្រើនហើយនារីខ្មែរដែលមកនៅកូរ៉េនេះគឺថាបានទទួលការយកចិត្តទុកដាក់ពីរដ្ឋាភិបាលកូរ៉េពីអង្គការ NGO ផ្សេងៗក្នុងការជួយការពារនិងជួយទ្រទ្រង់រងរហូតដល់ជួយធ្វើម៉េចឲ្យនារីខ្មែរនឹងយល់ដឹងអំពីវប្បធម៌រស់នៅក្នុងសង្គមកូរ៉េបាទហើយមានកិច្ចការឈឺថ្កាត់ឬក៏អីក៏ដោយគឺថាជួនកាលប្តីធ្វើការបាត់គ្រួសារទៅធ្វើការបាត់ប៉ុន្តែអង្គការ NGO នៅជិតជិតនឹងគេជួយប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយទាំងថ្នាក់ដឹកនាំក៏ដូចជាអ្នកជំនាញបានចូលរួមផ្ដល់យោបល់ថាចំពោះនារីកម្ពុជាដែលបានសម្រេចចិត្តជ្រើសរើសជនបរទេសធ្វើជាអនាគតស្វាមីចាំបាច់ត្រូវសិក្សាស្គាល់ពីបរិសុទ្ធនោះឲ្យបានច្បាស់លាស់ជៀសវាងគ្រាន់តែឃើញតាមរយៈរូបថតឬរូបភាពតាមអ៊ីនធឺណិតនិងជឿតាមការបោកបញ្ឆោតរបស់មេខ្ចប់ជាងនេះទៅទៀតមុនពេលចាក់ចេញទៅប្រទេសគេពលរដ្ឋខ្មែរត្រូវស្វែងរកមធ្យោបាយសម្រាប់តាក់ទងជាមួយនឹងស្ថានទូតកម្ពុជានៅក្នុងប្រទេសដែលត្រូវទៅនៅនិងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាសម្រាប់ផ្ដល់ព័ត៌មាននៅពេលជួបការលំបាកលោកស្រីតើកន្លងមកនេះនៅក្នុងការរៀបអភិវិភាររវាងស្ត្រីខ្មែរនិងជនបរទេសតើធ្វើទៅតាមរូបភាពបែបណាខ្លះទៅការរៀបអភិវិភានេះមានច្រើនរូបភាពណាស់ប៉ុន្តែក្នុងករណីនេះខ្ញុំលើក3រូបភាពមកពិភាក្សានៅពេលនេះគឺថារូបភាពទី1គឺយើងនិយាយពីជនជាតិខ្មែរយើងដែលរស់នៅបរទេសដែលគាត់បានសញ្ជាតិគេហើយគាត់សម្រេចចិត្តថានឹងត្រឡប់វិលត្រឡប់មកវិញរៀបអភិភាពជាមួយស្ត្រីខ្មែរដោយការដោយសារគាត់ស្រឡាញ់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគាត់ស្រឡាញ់ជនជាតិរបស់គាត់ឬក៏គាត់ស្រឡាញ់ប្រពៃណីរបស់ខ្មែរគាត់ខ្មែរយើងនឹងដែលគាត់នៅជាខ្មែរដដែលគាត់បានរៀបអភិភាពដោយយកទៅប្រទេសគេនឹងហើយជាមួយគ្នានឹងដែរការរៀបអភិភាពរបស់គាត់នឹងគឺបានស្គាល់ស្ត្រីនោះដោយសារមានក្រុមគ្រួសារដែលរស់នៅប្រទេសគេនឹងប្រទេសខ្មែរនឹងបានបង្ហាញចាតតងបង្ហាញនោះគឺថាយើងមានបញ្ហាយើងមានបញ្ហាដែរប៉ុន្តែតិចបំផុតចាករណីទី2មានជនជាតិបរទេសដែលគាត់មកធ្វើការនៅប្រទេសខ្មែរចាជួនកាលគាត់មកធ្វើគាត់ស្រឡាញ់អរិយធម៌របស់ខ្មែរស្រឡាញ់វប្បធម៌របស់ខ្មែរស្រឡាញ់ culture របស់ខ្មែរហ្នឹងគាត់សម្រេចចិត្តសុំរៀបពាជាមួយស្ត្រីខ្មែរដែលរស់នៅប្រទេសខ្មែររួចហើយអញ្ចឹងគាត់បានស្គាល់ហើយពីវប្បធម៌របស់ខ្មែរពីស្ត្រីខ្មែរពីអត្តចរិតពីដែលយើងទាំងអស់គ្នាទទួលស្គាល់ជាប្រពៃណីខ្មែរដែលយើងទទួលស្គាល់ទាំងអស់គ្នាថាស្ត្រីខ្មែរមានភាពទន់ភ្លន់ចាប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ក៏សម្គាល់ធ្ងន់ជាងគេគឺរៀបអភិភាពដោយមានឈ្មោះកម្ដាលចាឬក៏មានក្រុមដែលមិនស្របច្បាប់ក្រុមហ៊ុនដែលមិនស្របច្បាប់ក្នុងករណីនោះគឺមានករណីច្រើនណាស់ដែលបានអស់លោកបានទស្សនាក្នុងបទយកការមិញជាដើមគឺថាមានករណីដែលធ្វើឲ្យមានការភ្លាត់ចាការភ្លាត់ធ្វើឲ្យមានការកេងប្រវ័ញ្ចចាកេងប្រវ័ញ្ច
bộ cam rứa có kênh bảo anh phải phê chả phua ca côn một non là ca nó dương mà toàn đăng ba ta ca riệp ca nó miền côn một non là bay riệp trăm cô sa chỉ thấm mấy rứa có côn một non là bay kênh bảo anh bộ cam một ta tại tông tình đăng ca riệp bảo pp chỉ muốn đăng chuyện bảo tên ấy cứ ai vừa ăn miền bản nhà chả ta vừa chia phần nhưng còn lòng mà miền bản chỉ riệp bản nhà hiện nay thì chả còn lòng phật mau đi cứ tha tụ bay rì là thập ban cất cù hay các ban cho cả hai thản lục cận cả đi về phía về phía bờ rót khăm ai nó bỏ tê. Bất tai không cả nó đái cứ thà cả sập sai miên cầm rật. Chà nên miên cầm rật. Chung cả phía bờ rót khăm ban du lịch thà ở đi về phía biển thời cho mình chi rất cực thưa bại bọn nhà mạnh. Mình chẳng cả cầm vác hạt luôn thưa ở phía bờ rót nơi miên cả là ngựa ngúng. Hai tư đói mình ban cất cù ấy cho ban lót nên mình miên sự mặt phía cực loạn. Rồi bắt đầu bên này phần ba miền sơn tây khăm ai dương nam miền trung đại ban rìa ca chỉ muốn nâng bờ bờ tê hai từ rồng cả bờ pra hai bên này cũng bông tè chụp khâu luôn đầu tiên cả lại nam muối tây dương anh miền vị thi chui bộ kê đại được tê chia riêng muối đại bờ bạc một phật chà bờ bạc một phật đại sa mua là hai đây tim muối bờ sân chỉ quạt ban rìa bờ pì hai đại côn non đại cả pì nó mình ban tục quạt chia cua sa được tục chỉ bờ pun chỉ phe rìa chà đóng phe rìa tê quạt ban vô sợi tơ đó là bờ tê mũi, bờ tê mũi hơi, hay không cả đấy cứ bộ bạc bằng phớt để xa, tì mũi phía xa, tì pí ta xoay vô đường tì cái lái na để ăn chui những bàn, phù cái này, pê là giờ sợi tơ nút ban chạ tranh tớ, quạt ở ban phớt ở miền là chạ lẽ tê, hạ sợi than thụt mai dương miền là ọt, ta sợi than thụt mai dương ăn chui ban thầm na, pê quạt tập đó quạt ở ban cho một mình chi nữa tê, chứ sợi than thụt mai dương quạt ban đang thắt quạt mặt đó pin cả này. Tí pí tụ bay miên ông ca cà rọt thập ba rứa cô rọt thập ba to là miên xe ba khác chui nút quạt mà đang tầm đẹp tầm nổi nhàng mạnh chân ca để môn tranh tới cua tại miên ca đo chỉ bó rứa cô ban bó là miên khác tầm đẹp tầm nổi tầm lớn bật tết đại dương ban chạy tranh tới lúc xây cả lòng vẫn đi miên bật tết khác mà lang thang cả đại sở tây khi mà dương điệp ca chỉ muốn nâng chân bó là tết nút cứ đào mưa khơi thang để chân động bọn nút bờ rõ mà chìm đốn mình miên ca nghe thư hay còn cất tài vì phật si sở vâng chân ca sạp cái đường nhiên chị đam để thư ao giờ khang xây nước bắt bằng tầm nục trận chẳng hãy có từ điệp ca chỉ muốn nâng chân bó là tết ta lúc xây dương khơi nhà nạn ai chìm buồn bật tết này chung vô tha mà tệ đi chia một côn mà nè còn vô lớn cha bắt tay trong miền chưa miền chụp nứa chưa chẹt tha tụ bay chia sa ấy cả đói sầm bol ấy cả đói phe sa ấy cả đói nhá rưỡi cô sát na ấy cả đói cô miền một đứa là om nữa cọ cha hay trong chưa chẹt tha nông nô quan tha dương từ ta chưa từ lớp họp bên sầm là dương cha chung cá dương ba mà rõ mũi đại quạt từ khó tư cái tha bắt tay khai dương nơi từ miền chẳng bộ đại trong cái quạt cá hậu đó cha riêng luôn chả hay kim chưa thanh nẹp bóng có được như này chả sự bảo cứ này chỉ bàn to tiết xem trên lục sơn tu test được cái chấn tạm đan test na bắt được cả mà riêng chỉ bàn to tiết thà đam bay ao phì bì bia bật bật tư đại hiệp smart trăng nước ta riêng cụ thư dạng đường đại khả chả xem trên cả anh nhớ ao miền cà rịp à phì bì bia rồi riêng chuẩn bảo tê nâng bộ rót khmer bản tơ ri rót tháp bì bao campuchia vừa cặp á chỉ bàn đo atan mùi rịa pel bản tốp bị miền phía mình bỏ cỏ đấy bàn cả láng chấm phút nê rí Campuchia. Nê rí riêng cổ đại bà đám trên bí ca rịp ca khlánh khlái, cả miền tràn chìa mùi bỏ rõ chân chết Tài Văn. Đã khẳng nút phía tràn trời bàn kê dọc tới chuỳnh đồ bản tó, rước bầm ra cá nơi khăn nông xe và căm lời phết. Miền cả này ở bí bí khá đã thôi lăng đòi mình trầm trữ. Miền này thà chìa bí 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 đại kê ơi chung mùi thà khlánh khlái rừng với cô miền cả lệ bằng cọng nơi cô cùng nước sen chan để khăn ông áp bì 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 rồi thao bị ba cam bị chia ban phơi cả ba ạ chưa mặt đỏ sẵn chan để khăn ông chăn bì pan phẩm bấy đầu rồi một rồi thao bị ba cả bật nơi cầm khôn áp bì bì mười chục nôn để phơi chi bậc cam khăn ông cả rìu áp bì bì cả rốt cu rốt co chạy đám đây mình men chi bậc bì này bậc thô bậc cam bị chia hãy sờp bì tây nâng chữ bấm sau đây bì cả bằng cam ông phơi chuyển đồ mình đâu nâng cả thưa chi bộ cam phơi phết nơi Campuchia nước ban anh mặt đây đam bay ao đam na cá riệp apipipi ở viên bờ rót khăm ai nâng chân bờ tây miền lệ cận lọ ở Prasa rít rót tháp bị ba Campuchia ban bằng cả anh ukrat muối lấy muối rối bảy sáu bảy o no cro bò cỏ cho thay tị bay khai với chỉ cá chín năm pi quan phẩm bay sau đây âm pi cá cầm nát bài bót nâng nị tệ vị thi nơi cá riệp apipipi anh ukrat nú có ban bận yul chụp ban lo âm pi nị tệ vị thi tăng pika thân áo sống, ở hốt đoàn ca thẩm rách,
นังกาจบัญชีริบอภิปิเปียระเวียงขมานังจนบอร์เตพองได้บรรทบปีบานบังเกิดอนุกรัฐไมนิฮิรุยเมาการริบอภิปิเปียระเวียงปูรอดขมานังบอร์เตตรึกบ้านอนุญาตอ้อยบรรทบขนมนุ่มมีนองแก้สังกุมสีเวลนังสมาชิกสภาดำนางเรียกละบานมีนมาเตะเตลืออนุกรัฐนุยางโดยชนะทางจับตังปีเปได้มีอนุกรัฐทำไมยังเมายังเคยทาสเพียบกาได้มีจนรองครัวและการรีบปีเปียจมวยหนึ่งจนบริเตนั่นคือเคยทามีการทอยจอดตีจมวนได้ซาทามวนเปได้กวาดสำหรับจัดหนึ่งรีบกาสำหรับจัดหนึ่งทั่วดำนาตัวรุ่นในกรุซาคางสวามัยในบริเตนั่นคือกวาดเตรียมไอกระซาฉบับหล่อมวนหนึ่งกวาดเจนดำนาแต่โดยฉะนั้นมันอาจมีจนนามุ้ยเพื่อไอกระซาโดยคลายเหมือนลำแต่บานเองจังเมื่อในทางมนไปได้กอดเฟื่องดำนาเต้หรือก็สำหรับจัดจ่าจริงเต้คือกอดบานกึศกู้จะบ้านหล่อตรมตรัยมนังการเฟื่องสำหรับจัดมังการรีบกาจ้าการอนุญาตเอาเมียนการรีบกาลางไว้นี้โดยสารสถานพิพินิตเมื่อเต้ท่าอายการรีบกาเนื้อเมียนการตั้งรังเชียงมนเมียนการพินิตกระดาษนามปิดประกาศมันชี้เวียงกับเมียนการคลายมันลำบานโดยสารญาติมูลฐานก็โดยที่ชวนบาร์เต้ได้บ่มร่องนึงมาเรียบการเนาะเกมียนกระดาษน้ำเปิดประกาศให้ตรมเต้าติดตามบัตรสถานระบบฉบับว่าปฏิกิได้บ่าลูกจมเตียวจูบุญเองรอดเลขาธิการกระทรวงมหาดไทยบ้านไอ้ดังทาก่อนลองมอการเรียบการระเวียงปวดขมายดังชวนบาร์เต้คือทเวลางตามระยะกระทรวงการบาร์เต้หนึ่งเมียนตำแหน่งตำแหน่งลอยพิโต้เติมมูลฐานแต่มาดองปัจจัยปัจจุบันกระทรวงการบาร์เต้ตัวตู้บรรทุกการเงี้ยเปียป้อนใต้ชิมวยชวนบาร์เต้ហើយក្រសួងមហាផ្ទៃទទួលបន្ទុកការងារពាក់ព័ន្ធជាមួយពលរដ្ឋខ្មែរព្រោះថាក្រសួងនេះមានរចនាសម្ព័ន្ធតាំងពីថ្នាក់ជាតិរហូតទៅដល់មូលដ្ឋានដើម្បីបានរៀបអភិបិពីរវាងពលរដ្ឋខ្មែរនិងជនបរទេសតើតម្រូវឲ្យមានអ្វីខ្លះលិខិតបញ្ជាក់ភាពនៅលីវឬភាពពោះម៉ាយឬមេម៉ាយរបស់គាត់បានន័យថាបើគាត់លីវគឺត្រូវមានការបញ្ជាក់មួយថាគាត់ពិតជានៅលីវហើយបើសិនជាគាត់ពោះម៉ៃឬមេម៉ៃគាត់ត្រូវមានសានក្រមតុលាការឬមួយក៏មានលិខិតបញ្ជាក់មរណភាពចាររបស់ដៃគូរួចហើយលិខិតបញ្ជាក់សុខភាពចាដែលចេញដោយសមត្ថកិច្ចនៅកម្ពុជាគឺសមត្ថភាពផ្លូវកាយនោះមួយហើយតែមួយទៀតគឺសមត្ថភាពផ្លូវភេទផងដែរចាក្រែងលោក្រន្តជការខ្លែងបន្លំហើយមួយទៀតគឺលិខិតកោលទោសចាឬមួយក៏លិខិតបញ្ជាក់ពីទោសទណ្ឌរបស់គាត់ដែលនៅឯប្រទេសគាត់នោះគឺលិខិតដែលបញ្ជាក់ពីមុខរបរពិតប្រាកដរបស់គាត់ដើម្បីធានាថាគាត់គឺជាមនុស្សដែលមានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់នៅក្នុងការកសាងគ្រួសារពាក់ព័ន្ធជុំវិញការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍រវាងពលរដ្ឋខ្មែរនិងជនបរទេសមានអញ្ញាធម៌នៅមូលដ្ឋានមួយចំនួនបានត្អូញត្អែរអំពីការលំបាករបស់ពួកគាត់តាក់ទងទៅនឹងចំណេះដឹងផ្នែកផ្លូវច្បាប់ជាពិសេសតាក់ទងទៅនឹងឯកសារផ្សេងផ្សេងរបស់ជនបរទេសដែលត្រូវមកបំពេញនៅក្នុងមូលដ្ឋានរបស់ខ្លួនជាពិសេសពួកគាត់ចង់ឲ្យមានការផ្សព្វផ្សាយអំពីច្បាប់ដែលពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហានេះជូនដល់ប្រជាពលរដ្ឋឲ្យបានយល់ច្បាស់ផងដែរចង់ឲ្យអាការងារច្បាប់អន្តរប្រវេសក៏ដូចជាច្បាប់ពើហិង្សានិងជួញដូរស្ត្រីហ្នឹងគេថាសុំឲ្យខាងសមត្ថកិច្ចដែលតាក់ទងទៅលើហ្នឹងគេថាដើម្បីជួយមកសពផ្សាយពីព្រោះថាសក់ខ្មែរយើងឥឡូវវាអភិវឌ្ឍច្រើនណាស់អញ្ចឹងបរទេសវាចូលពេញទាំងអស់តែមានតែការផ្សព្វផ្សាយនឹងចុះមកផ្សព្វផ្សាយហៅគាត់ប្រជុំយើងប្រាប់គាត់ទៅឲ្យគាត់ដឹងលឺអីចឹងទៅអានឹងប្រហែលជាអាចកាត់បន្ថយបានខ្លះចំពោះដំណោះស្រាយតាមផ្លូវច្បាប់ពេលមានបញ្ហានៅឯបរទេសសម្រាប់ពលរដ្ឋខ្មែរជាពិសេសគឺនារីដែលបានរៀបការហើយទៅរស់នៅឯប្រទេសក្រៅនោះមានការលើកឡើងថាកម្ពុជាមិនទាន់មានមេធាវីខ្នាតអន្តរជាតិគ្រប់គ្រាន់នៅឡើយទេសម្រាប់ជួយដោះស្រាយនៅលើបញ្ហានេះយើងនៅមានភាពទន់ខ្សោយផ្នែកខាងច្បាប់ច្រើនពាក់ព័ន្ធនឹងការប្តឹងផ្តល់ទៅនឹងប្រទេសជនជាតិផ្សេងដែលយើងសង្កេតឃើញថាការប្តឹងផ្តល់នេះទាល់តែមានមេធាវីកម្រិតថ្នាក់អន្តរជាតិដែលអាចជជែកពីច្បាប់ប្រទេសយើងផងច្បាប់ប្រទេសគេផងដើម្បីការពារសិទ្ធិជូនគាត់គាត់នៅមានសិទ្ធិដើម្បីប្តឹងទាមទារតវ៉ាទៅរដ្ឋាភិបាលរបស់បរិសជាស្វាមីជាទូទៅគឺយើងច្រើនតែគេដោះស្រាយជារបៀបអង្គការចាអង្គការស្ថាប័នដែលមានទំនាក់ទំនងគ្នាហើយដោយឡែកបណ្ដឹងដែលមកដល់ក្រសួងតែម្ដងហ្នឹងគឺមានតិចតួចចាមានតិចតួចហើយយើងក៏បានធ្វើការទំនាក់ទំនងទៅតាមស្ថានទូតដើម្បីពិនិត្យករណីជាក់ស្ដែងហើយនឹងដោះស្រាយបញ្ហានៅទីនោះក្នុងនាមជាគេហៅថាកិច្ចសហប្រវត្តិការរវាងប្រទេសនិងប្រទេសចា
មន្ត្រីជាន់ខ្ពស់នៃក្រសួងមហាផ្ទៃក៏បានឲ្យដឹងដែរថាកម្ពុជាមិនមានការអនុញ្ញាតឲ្យមានក្រុមហ៊ុនរៀបចំអាពាហ៍ពិពាហ៍រវាងពលរដ្ឋខ្មែរនិងជនបរទេសឬដែលគេហៅថាឈ្មួញកណ្ដាលនោះទេដោយចាត់ទុកថាវាជាទង្វើខុសនឹងប្រពៃណីហើយនឹងច្បាប់របស់ជាតិផងដែរសព្វថ្ងៃនេះមានសមាគមតែមួយគត់ដែលបានចុះបញ្ជីយ៉ាងត្រឹមត្រូវនៅក្រសួងមហាផ្ទៃមានឈ្មោះថាសមាគមការពារប្រជាជនមានតួនាទីត្រឹមតែជាអ្នក
khơi nơi chung gần đá cứ dương nâng bằng crab chả dương thôi cả bằng crab bị pro dương mình ban ăn này nhát ở miền chung gần đá cái đặc nhiệm gì chung mối lên đấy chả bị pro thà dương trong ao ấy bỏ rót cái máy nâng cọt miền sệt cọt cọt chả nơi khăn ông cá sầm rạch chết chè chieng cá để cọt té từ ban cái cù cong đòi cái hơi thà chạy đón chả chấm nay ai mình thấy bầm ra cá nơi sư thàn tụt sát thiên ả rốt cổ rê bà chăm nơi Campuchia bán ở đằng thà. Tạm cố ca chấp bắp ở bọc bởi tình này, bộ rốt bỏ bởi tình tiền lại nà. Đại bán riêng áp bí phí phía trên môi bộ rốt cổ rê, ai miễn sức châu chia xuân chết cổ rê bán. Lúc ra bán từ rút nơi khả nông bởi tình này bán rủ dạp bên bí chân nắm, nâng trái chá lòng cắt ca bỏ lòng nhớ xuân chết cổ rê. Cứ miễn chia phía xa cổ rê, đau cho tụt bán chục cháy tiệt phòng. Dương khơi hay tạm biệt bật nhiều cảm bạn mấy này bạn được làng thà bản tập bình miên áp bị bảo prá đi ra thập bán của bạn phá mười rịa hay bản tập móc của bạn chân anh được cận tệ tông thần đăng ca điệp áp bị phía chúng mình được chuẩn bỏ tiền đi tụ bây giờ nó còn nơi miên nè chịu người kỵ bảo prá đài ta hãy làm mấy tới bạn trên nơi miên nhà người trên được xây dương tỏ được bạn đang đấy thà bật làm mơ tay anh ta muốn chả chả chẳng một tòa lớn đi cứ thà dương khơi thà miên bật làm mới chán và miên chúng mình cầm cả đá nè quạt từ luôn lôm quạt bàn sân nhà đi thả vay mua đài là mình ăn từ tủ bán hơi nom sợi tay on luôn nè từ từ rip áp bìp bìp đòi mình miên ca rip chom ai cả sai trầm tử chả rứ có ai cả sai khay khay rứ có mình thay tiết cứ thả đòi quạt miên cầm nứt làm bay kinh phẩm ảnh chả kinh phẩm ảnh chung cá quạt nom tới mình bàn tại đó lục phong sợi nó ban khát bằng người ta ấy, cha. Khi ông con ta lực ấy, ông thì họ khát để khi ông ban chụp tiệc lòng phần mình ấy, chụp mũi ông ca khi mình cứ tham phía trên chúng cá vô tới bỏ ra hơn quạt bao mà mới, quỳ hái quạt điệp chia điệp ca chia bắp bì đi khai quỳ hái quạt quạt ban xăm từ nấy quỳ hái quạt tha ắt bình chết đi. Sợi năng mình ai từ chụp mũi quạt đây, chân quạt phồng vô tới đi, chân sợi bật bằng mặt hơi. Tay chụp mũi cả đá nó quạt tha, quạt không bằng ao hay. Tay lực ban tập bay rồi chun phần năng. Hãy chứng đời xa miền ca yên khắc mà miền ca mình vô chấp bắp sợ tay ông nó mình hiên phải tranh nên rồi cô đang tiền tì dự tật thuật làm phải chấp bắp chứ hai cái lâu một nít tay như thằng ban này chậm chân lửa mới đây nhưng hai thằng chung mình cảnh đá một đạn tốt đây được tiêu cái lâu mà nít cứ đời xa sợ tay phía trên quạt máu quạt trong trong tập buộc rồi giúp bó quạt mình ao tạ sinh nhan chấp bắp luôn chả hay khi ông ban từ chơi chơi mui khăn cổ ba dương đấy, bàn tay để sai dương admin tạ tạ sinh nhân chấp luôn này cho là một nước, cứ dương miền hiệp tịnh nát để ban chạp quạt, miền miền cầm mặt miền chụp đốn tịnh nát ban chạp quạt chả, cứ lực lấy từ bốn năm tam phim trăm pi bốn trăm miền chạp cả này khác, chả. Bất tam nhập ba lục sấy anh được đại diện tham vị ba chân tệ tông tận năng cao địa mà pi chỉ mui năm chuyện bản tế, ta lục sấy mới khơi thác cướp cron ai cà phê sợi dây dương ban đại được tính. Khăn ông cả này đi cứ tha anh cũng rất là ban chay chứ bà, nãy mình tệ về thi từng ó, co bàn tay nó miên ca của bà khát mũi ca, ăn hoạt, chả, đời xa được ca sắp sai để mình ban cướp cron, chụp rồi hay mình ban vô chứ bà tha, ta ca đi bà pìpìn tôi thôi vậy mà khá, chả, tệ tông thân đăng ca đi bà pìpìn chỉ muốn đăng chân bảo tế ní, ta lục xây mới khơi tha vì ai từ từ nơi ca rồi ai đúng mới có bắt bòn bà pìn ní, cô sự công không ai dưng, bà sân chỉ bảo nó quạt đi ca hay quạt từ từ sự quan này bà pìn ní bảo không ai dưng, chả hay sự tây cà rốt khi từ bên nhà mao đầm miên đo sụp hẹp một cô ở công cô xa nút, cứ chia đứng với chỗ chơi hot, chả, bà tay không cả này khá tiếc đời xa ca vô bảo dưng tha hạt ấy chui chui ngay mình chui chật, chả. Thưa ở miền bảy nhà bạn nên khởi thác mặt cầu chỉ chỉ bảy nhà mỗi đại dương miền cao hoặc cầm đất mũi du lịch tha cà ri pìa từ bờ tây cái đó cứ ai thuê luôn từ cả kinh của bạn những cả chuyển đồ chả chỉ trong cái ta lục sợi miền anh xa vậy đào sợi dây mai dương đại tha tìm luôn đường điệp ca chỉ mũi những chuyện bảo tế đại tế chụp bộ niên trong tòa trong du lịch tha cà ri pìa cứ thưa là đào smart chặt đào cây sả lan chân sông ôn tặng o nè khmui khmui tặng o cua xoay nhul bị bỏ rò nút
xoay nhuôn ổng bị bạp thua, xoay nhuôn bị chạy bạp hồng. Chà. Chà, thật ta cua thua nhàng mạch, đảm bây ở dương minh sạp chạy bạp, đảm bây ca bia sật bỏ dương. Chà. Hay bởi dương ạch xoay nhuôn không bằng xoay nhuôn tế, cứ dương minh bánh hà, nâng minh bánh hà thay cao. Chà, ta còn ai từ xoay nhuôn nơi tì cả lại nữa. Chà, còn ai tầm nẹ tùm nông cho mùi mình trây ạ trả thức cổ thán, đại chìa không sẵn cắt, đại chìa quạt đại chìa nẹ cho mình chi ạ bia bia nút. Chà. Quạt ai tiện tông từ ông ca kà rọt thạp bị bá, đại quạt chìa nẹ, ông ca khá đại quạt chìa nẹ chìa bắp, quạt ai bị dối. Rư có ai chơi một tuần từ cửa xuông mà hạp tế, rư cửa xuông cả bó tế, đảm bây ai quạt bàn miền phiếp mùi để thạc gọt đại tùa tùa bàn bình chinh. ព័ត៌មានពេញលេងពីរដ្ឋាភិបាលយើងចាចុះប្រសិនបើគាត់រៀបការនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយគាត់ត្រូវទៅជាមួយនឹងប្តីគាត់ទៅបរទេសតែគាត់គួរតែធ្វើយ៉ាងម៉េចទៀតចាពេលគាត់ទៅដល់នោះគាត់ពេលគាត់ទៅដល់ប្រទេសនោះគាត់គួរតែតាក់ទងទៅស្ថានទូតខ្មែរថាប្រាប់ដំណឹងគាត់ថាគាត់មកដល់ហើយគាត់ឈ្មោះអីលេខលិខិតឆ្លងដែនគាត់លេខប្រមាណដើម្បីឲ្យស្ថានទូតបានចុះបញ្ជីឲ្យដឹងឮថាគាត់នៅកន្លែងណាអីកន្លែងណាក្នុ
ông các chuyên gia thay thân nơi lịch tiệc lịch 132 EF play lịch 135 sân cắt sát đám cờ trả khăn cho cả môn như này tụ sát ông các đi chấm cứ xôn mà phải bấy pi rồi mà phải bầm muối rồi mà phải bầm muối cha để ai tẹo tông cho mùi cơm mì để còn ai bọc rùi cho bón đo đi bò lại bán rất là một cuốn cho cả mọi sợi và lục sợi chứ lục sợi này nên cả nhà tụt test được cái chuyến chi tiêu cơ động cách việc phía xa rồi việc này chấm nâng lục sợi ly về chợ tá để không bị đi xong mà chậm được tầm đấy hay chỉ mà to tiện đi xong mà chơi lục đến tạm đan test na nơi đọc bài ca đọc bài đề ca và đặc biệt mình mới đọc xong chứ bánh hà lấy tia lấy plơ nơi không rì từ đi không pin đi về bài chợ bón hạ miên phep cho bộ chợ bón đừng mình chợ bán lo vì xe cứ mình đã sầm nòng thắm mây ta bà cá đi từng cá miên poly bảo vậy khác bò miên giảm mặt thoa nâng rì ca âm pi rừng đi bài chợ bón cả đặt lấy tia nâng lấy plơ nơi không rì từ đi không pin hạ đôi chim miên phep smoke smile bị pru nơi cần lại khác rứ đồng bọn mùi chùm nguồn miên ca lùm bá khăn nông ca khẩm nón nơi đồng bọn tiết đài tướp nâng sang sáng thơm mây. Ai đồng bọn khá tiết bởi chùm bọt thlop rút nơi chùi dù chân nằm một hơi có công phung tuần tương rung trăm cả đã lấy tiết lấy pháu phong đài. Khi bà rút nâu nha toàn miên lấy tiết toàn miên lấy pháu bì ở nhà thua rưu kopi xa lạc rộng phong bế toàn miên ai lấy ní thế bà. Lấy nó lơ vì cái bát tức bỏ ra tức có tức cứ cái rốt có tức có chênh lấy tiết nâng lịch lợi ôi xâm rạp cũng để tầm nông nông ca để bóng vị trị vì cái bát tức ôi tức khai rốt có bây giờ biết nghe sửu đã ra mi nạc xôn mi này chẳng dưỡng ai tầm nẹ tầm nông nạc xôn đôi chơi phương chai tiền chẳng tư hay nâng ạ xôn này sọc ạ kỳ phay chẳng nẹ chầm ngư cha nghe sửu đang tầm nẹ tầm nông rốt nơi nâng tầm bán đi của cái lòng máu vì chỉ đồng bọn vì sọc sài là lâu cái cắt chỗ thì không rì thì nịp nó bình hỏi non nó bọc nhóm bát chẳng ai kháng sẽ là cổng nâng đặt lệch plâu lệch tè ở bàn trầm trâu thì không phản tì bọc sẽ là cổng thằng mù và bẹp bọn nâng bình hà lệch tè lệch plâu nì lục xuất sản cháu sân cắt trong cháu bàn lước làng thả đào xa tay miên ca bùng rì tì cổng thùm nâng miên ca ăn phải bọt lửa nốt từ phương ao cả đã lịch tiệc đã lịch plei nơi tam đồng bằng mùi chùm nún đã bán cắt châu ở đây tỉnh phnom penh cùng toàn bản đã lịch ở bản trầm trầy chúng biết khi này lô của bản từ scott pikalama phòng đại bất chi làm ca làm bão thiên thà lỡ là lỡ cắt thở hai chùm đi chùm nún gọt cả thở tala ca thở hai gọt cả lương tật hai gọt cả chẳng vừa thở luôn rồi đi hỏi ca thứ toa tam miến ca đại nón bị lư mồ rồi nó thư ở thà rất ở lõ viện thì form tập muối thì ai cả tha tập muối nó cứ toàn là bị lư tập lệ cho máu dương phơi tứ cả tha sáp ban mọi người cả tha ai tập nà ca được lõ mà diệp lâu ca tập đó bạn bánh hai qua chuẩn lo nơi đồng bằng kha mình toàn đã lấy tiền lấy plei nâng cả đã lấy tiền chọn khnía ta miền ca lủng bạ đó sự vào cuộc cuồng tức ở đó bỏ ông cấp hiệp rồi tự co tức soi dắt cầm cầm bính nâng ông cấp hiệp akesani campuchia đại lục tế đã bay cuộc cuồng tức sa hạt chun bịa bờ rót ban đang rồi cả chạm bạch và quạt đại mình chạm mình toàn miền lấy plei mình toàn lấy tiền nốt cứ dương bằng ca chi ca cầm nát bà dương toa cứ nơi không bỏ quan bà dương dương bàn đặt lấy plei
hay miền ca sầm coi chỉ ăn đách sầm tua đam bay ao đại nghĩa bao giờ những ai chờ đợi khơi nơi pleasure đã đặt chân nô quạt ruộng nới hay những lệch tia đã đặt chân nô quạt ruộng nơi tòa và hay được nhé bộ quan đi ban đầm đại ca chấp tăng pi bộ quan bản đại tật bao giờ đầm đại ca chụp bộ pleasure đại mình men lệch dương mình hiện bắt bò từ cái cá và cá lâu chúng nuôi ao ở nhà thôi đang đây tê còn tay đã bay đặt nông billing system nó mới nuôi cho chết dương cho tàu chay bị cay bắt cho tàu trút mình đất bọc bòn cả cột cùng ấy chun ở tây chun mang nghề xuống dương ban dốc lấy bằng cột phơi lấy rọ off rồi còn lấy feeder nó chơi chỉ cột nhưng đẹp chay tê cái nghề nhá bên nào cái đăng thảo prab lấy thảo mà tha bọc lấy mà rồi pram cái đăng là cái đăng thà lấy bò to mán lấy feeder mán lấy tàu đó cái tàu đó lâu nâng hơi nâng hai chiếc ca để thì tăng lâu. Chấm phu cầm hôn thu ở chiếc cam xem xem đôi chiếc cầm hôn đặc trưng chun so với cam bờ hà toàn chân có bản tàu ta ai pi cam lộc bạc không cả xoay rộng lấy tiền. Pel đặc trưng chun ai ván ở rư bên nhà do từ ao đào tiền ăn từ chun nước nông ở đây tiền phun pin chưa đám lạ. Những sông po tha hàng sả lá cống có chua giờ riệp chom tiền ở miền tam lập thanh hoa bộ không có tiền hoi tha lấy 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 bay rồi đọp bằng nghìn còn nghìn chứ. Phải mua chứ còn mình lấy tiền xét, mình lấy tiền cũ. Và tại tiền khác đã lấy xét, còn đến chùa lấy cũ, lấy cũ chứ mua lấy xét. Chứ càng ngày càng khuyên tự chạy ở bán chứ. Vì vậy, đau tự lấy thằng lấy xét, chứ mưa ta lấy xét chẳng tử. Đó mình lấy cũ, mưa ta lấy cũ. Đó bị khá chứng rồi, khuyên thế, nhưng tù sạp từ rồi quá là thắng, tiền khuyên nơi cơ bài khai này. Đó dưới mở rô mức, tôi đã chùa lấy xét mình. Xong rồi bóng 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 ở ban chạp bên tây mà còn ở bờ chia phố rót nẹt khla kê rót bom bom rót ấy bị bao không ban nằng mũi tiết chun sông chun cả đàng ở riệp chom đặt nông phan ti phong sầm mật nông ti con nông pin những đầm bay nghe rồi bò chôn bò té nghe nằng mơ đây mà ri ai ai cái đom hô vằn nẹt đầm nằng ri cái nắp bạ sầm rằng si miếp bờ sạt thèm bánh hà lịp tia lịch phơi sập ngay nực nô rịt rụp pin tam đồ bàn mùi chùm nún hạ đôi chi anh ta bắt tay đại mi cái lạnh kha mình cho bàn lo thưa ở mi cái lồng bạc đòn nẹt xoay rộng anh sẽ than sầm rắp tẹt tơ đôi ngày đây để hào tha lịch tia lịch lâu lịch tia lịch lâu cứ chia tập quan anh sẽ than muối đại bộ là rót cướp rú trâu ta miên anh sẽ than đứng cho bàn lo hơi anh sẽ than bàn lo vì miên phải giàu sau mấy bộ quan cướp cường rồi bỏ rồi tăng pi nay sau này sóc nay xe vả nay bên đây chạy cảm nay thưa đầm nở tăng pi ca đất trình chun sóc cướp thằng óc tức lương chạy sầm bột chạy bò đầm miên chỉ lâu rót nè cà tiền lôi cà nè khô sna cà chuột nam mai ca thư sạch thệ tệ lạ này lạ rư của ca dù quân đà niên nế cứ bị tệ tôn nâng ả xoay thán bất bà con. Bếp bó nâng ca mận bán đạ lệch tê lệch plâu nâng miên lệch tê khla chọn khní nơi tạm đồng bán mùi chùm nôn khăn nô rì tìm phụng bình nâu cơ rộng phá lật bọt dạ ca kàm mà vị thị xa mạ thò rà bọt tụ tụ chứa Campuchia bán tìm lại tâm nông chùm mùi nâng mận trái xa lạ rì tìm phụng bình đài bọn tay chạy thà mận toàn miên cùng rộng. លោកលោកស្រីពេញមិត្តទូរទស្សនជនជាទីមេត្រីនៅដើមសប្តាហ៍នេះនៅសន្តិគមកម្ពុជាណាមានបើកកិច្ចពិគ្រោះយោបល់មួយរវាងរដ្ឋាភិបាលនិងអង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលជុំវិញស្បៀងច្បាប់ស្ដីពីសមាគមនិងអង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលដូច្នេះនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះយើងខ្ញុំសូមអញ្ជើញលោកលោកស្រីតាមដានបទសម្ភាសន៍របស់ខ្ញុំបាទជុំវិញបញ្ហានេះខ្ញុំគិតថាជាស្ដីពីច្បាប់មួយដែលមានការសម្របសម្រួលហើយសំដៅលើកទឹកចិត្តដល់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាក៏ដូចជាសហគមន៍អន្តរជាតិក្នុងការចូលរួមជាមួយរដ្ឋាភិបាលក្នុងការអភិវឌ្ឍនិងការកសាងប្រជាជាតិកម្ពុជាតម្រូវការផ្សេងៗដែលមានដាក់នៅក្នុងពង្រឹងច្បាប់បច្ចុប្បន្ននេះហាក់ដូចជាច្រើនពេកអញ្ចឹងប្រហែលជាក្រមការងារគួរតែជជែកគ្នាលម្អិតទៅលើថាតើចំណុចណាគួរមានចំណុចណាមិនគួរមានជាដើមជាពិសេសតទៅនឹងបច្ចុប្បន្ននេះគឺ
ai cho mình chỉ bán tôi thì miền đi khách chạy đi từ nơi kia thay dương miền thay vì cả đã bán cái này đi nơi từ nơi kia hay ông ca tôi mới chấm nón chẳng bậc sân chia qua trong chập đam bằng sự mà công bằng ông ca ấy nữa có đặt miền là thay vì cả nó còn lại bạc bàn để bàn tay tôi tự vĩnh ông ca sự mà công mới chấm nón qua từ sau khi bắp sân ban cốt ai đã bịa xong thay vì ca xong mấy bản hay ông ca chia ông ca ông lại chia thông thông cốt ai đo thay vì ca ông ca tự tự nên ban về tôi tới ông ca thì còn nước sau khi bắp đại để cho nó bắp sân chỉ không miệt ra ti bổ mũi để miền trai nhá bắp sân chỉ ông ca sản mà cơm rưỡi ông ca mà mèo đặt thay vì ba không sợ thì còn nước mình miền ca cho mình chia mình ai thưa bắt cài ban thì còn chẳng quan tới chia mình sau khi bắp dương miền cổng vào thông chưa sầm khăn nó cứ rương bảy hà xã cùng nơi mù lụt than đại lục tròn tròn khnề đầm bay chui do cả xa khnề đầm bay chui đọt tục tổ rẽ khnề từ bên đầm mau để về rúm cứ chia ca đại tập bay ni khmai dương bị môn bị bờ rồng bờ rán mau du hơi đại lục bậc ca chỉ crom bờ ba đây chỉ crom chui khnông pe miền bon tổ tiền thông đông ấy bon khmai bon ấy nước cứ tha cho là na mà hà chuyên bài này ca tròn tròn đồ bảo bị chỉ bảo dương chỉ cầm chỉ buộc bài này đằng từ bị bả bồ tha bằng mình cho mình chỉ thế mình ai thời sự cam thì còn đằng bàn thế trong cơn tha chỉ bảo này chỉ bảo mũi đây là miền phía tôn luân mà sầm rộp rú hơi mình miền bồng non đầm bay những bất sự sợi phía bị chỉ bảo rót rừng mũi cò sầm mạc cung mong cam bên đó tham và thì mà chẳng hơi bàn chỉ dừng khát khom vô chỉ cái điều gì bắp đi mò đặt để chơi chia xa thì nặng và sân này chỉ rót thằng ba bên cùng ruộng kiếp sủng con cùng riêng cùng hai bật sân dây phết và hai chi mình chăm bay vô chỉ bắp nước mò để chơi được hai như thế chia vô bò khiếm chấm cật thà có đối chơi chấm hô rót thằng ba lấy thà chăm bay từ miến cả chồng chỉ chấm pua ông ca thân đại chiết dương dương trong chưa thà bật sân bật thà miến ca chăm bay cho mình chí dương mình chia mình bàn hà đấy bàn tay thả xong rồi cắt mình thoi nơi ở vây đây vô cả lòng mà đo pin đấy dương cho mình chia rồi cho hay dương biên ca cho mình chia là cái số mà hạt thấy rồi cho hay đối với khoản là thả cầm ơi lẽ khăn này ca cho mình chia nó về việc can thả smoke smart chia bàn chạy bóng thay tiền mà sớm mấy ao biên biên đặc nặng nghe rùa là không ca cho mình chia đang phòng bằng tọp pin đấy dương khi ông sớm mình chia lỗ sấy tám đan nó chậm nặng bảo rằng bà cầm thì dương đối tọt từ đó thằng ngay bờ cả trộp xong bánh phò ạt vía cỏ cái miến cro vì một tí xong phía kì sầu kì ỏi thơ cái đầy ó chất sắp rằm buồn cro đôi khní kì rụt chạc thịa ai như rụt cro xong bô tài cồn pi bay đồng bó ai nâu tài cro rút miến xài khác miên tiếng ở vây trời bỏ ca si tài cổ đặc phân bạc khai xóm bắt miên trầm kê ở mẹ kê miên tàng mê chạy nhanh cổ đặc mà vị thí xâm hạt thông bởi trăm sạp đá miên sai rì rô giúp thân án tất cổ đặc mà vị thí bởi miên nâng sai lăng vinh lước tì mùi rì rô thân án chăn vì lì mong mùi xíl lước tì pì rì rô mong mùi tì plư thân án bột lúc này ai tiết sản kê hạt tầm bộ nâng cho rùm bằng chế bệnh tài dự báo tạm rìa SMS, email, nâng Facebook đại mê nâng lực hình chọ tốt tù sản. Lúc này ai tiết sản video cảm ơn với thiết sản thọc bệnh trạm sạp đá đòi cho tới website www.equitycam.tv.